Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay reprezenta Xefe Estadu sei halo vizita ofisiál ba São Tomé Príncipe. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál, hafoin sorumutu Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, kuarta-feira, loron 16 fulan Agostu, tinan 2023. Iha sorumutu ne'e ko'alia kona-ba vizita ofisiál ba São Tomé Príncipe, no tuir loloos Xefe Estadu mak bá, maibé tanba nia iha ajenda seluk, nune'e Prezidente Parlamentu Nasionál mak sei aprezenta. Aleinde ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál mós aprezenta kona-ba Xefe Estadu ninia partisipasaun iha AIPA ne'ebé hala'o iha semana kotuk iha Jakarta, Indonézia, hato'o konkordánsia inklui países hirak ne'ebé apoiu Timor-Leste hodi adere ba ASEAN. Ha'u ne'ebé lori ha'u mai iha ne'e ohin, tanba ha'u sei bá reprezenta Señór Prezidente da Repúblika, vizita de Estadu ba São Tomé e Príncipe, ne'ebé tuir loloos Prezidente mak bá, mas tenke iha ajenda seluk, tanba ne'e mak ha'u mai konsulta molok ha'u bá ne'ebá. Nune'e mós ha'u hato'o kona-ba ami-nia reprezentasaun ou partisipasaun iha AIPA, iha Jakarta, loron semana kotuk, hodi hato'o saida mak ami to'o iha konkordánsia ne'ebá, no mós países sira ne'ebé fó apoiu tomak mai Timor-Leste atu tama ba ASEAN, apoiu ba membrus do Parlamentu, no mós téknikus iha ministériu sira ne'ebé sei hola parte ne'ebá. No Prezidente Parlamentu Nasionál sei hala'o vizita ba São Tomé Príncipe iha loron 21 ou loron 22 fulan Agostu tinan ne'e. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.